Pause for about 3 seconds, okay? Then say it. Louder enough. Okay, start. Yietc. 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 I. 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 English. Buo. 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 Biei. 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 Biaa. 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 Juqv. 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 Siec. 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 Hietc. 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 Nduoh. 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 Ziepc. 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 11. 11. 11. 12. 12. 12. 13. 13. 13. 14. 14. 14. 15. 15. 15. 16. 16. 16. 17. 17. 17. 18. 18. 18. 19. 19. 20. 20. 20. 21. 21. 22 nyei. 21. 22. 22. 22. Okay. 23. 23. 24. 24. 25. 25. 26. 26. 27. 27. 28. 28. 30. Oh, sorry. 28, 29. 29. 30. 30. What's 30? 30. 31. 31. 32. 32. 33. 33. 34. 34. 35. 35. 36. 36. 37. 37. 38. 38. 39. 39. 40. 40. 41. 41. 42. 42. 43, 43, 44, 44, 45, 45, 46, 46, 47, 47, 48, 48, 49, 49, 50. 50. Okay, we go back and I let you guys, two of you, read by yourself. Okay. Naaiv, yietc. Okay, ready? Yietc, i, buo. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, Cietv. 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 Okay. Next. 28, 29, 30, 31, 31, like that. 31, 32, 33, 34, 35, 36, Luoqc. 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 36. Luoqc. Luoqc. C naaiv, luoqc. Yeah. 36. 37, 38, 39, 40, 41, 42, 33, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 50. 50. How do you pronounce juo? Juo. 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 Hi. X, X or V? Or V. V. Juo. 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 How about faam? Faam. Faam. V. 33. 37. X, no? No. Feix. Feix. No need. X. X. We'll just rewrite. Okay. C. Cietv. Cietv. My man's already memorized. I'm just listening.